Dia 15 di òktober ta dia ku nos ta selebrá òf nos ta para keto riba e importansia di garoti blanku strepi kòrá, mirando ku esaki ta bira bo por bisa e wowo di e personanan ku tin limitashon di bista. Sí, e bedoeling awe ta pa nos ta riba kaya pa asina komunidat sa kiko e garoti blanku strepi kòrá kier men, kiko ta su uso, pa kiko ta wòrdu usá, ken ta us'el tambe. Nos ta invitá di mes miembronan di prensa pa nan tambe por eksperensiá esaki un tiki pa sa pa un rato, algun minüt, Kon e personanan ku limitashon di bista ta sinti pa resto di nan bida ora ku nan pèrdè nan bista? E kuerpo polisial tambe, nos ta tin meneer Webb i meneer Beslip awe mainda tambe ku nos, tambe por a eksperensiá esaki i mi tin di bisa ku klientenan ta pasa esaki desde ku nan pèrdè nan bista te ora ku nan nan. Nan no tei mas na mundu, anto e miembronan di prensa i e polisnan por a sinti el pa algun minüt i bo ta ripará e reakshon di nan kaba, nan ta manda no e ta eng, ora di krusa bo ta wak nan pianan ta tembla, dus bo sa ku e no ta e no ta fásil. Sí, ya e personanan ta yega serka di kaminda, nan ta hisa nan garoti ariba pa e outomobilistanan por wak ku nan ta bai krusa, bo ta para, bo ta dal un pitro, anto nan lo sa ku bo a para pa nan pa nan krusa. Si ta posibel tambe baha bo bentana un ratu grita nan pasobra nan por hopi fácil bruha e pito di ku e green light ku bo ta duna nan ku un pitro ku bo ta djis pasa kuminda pasobra tambe ta pasa ku nan ta djis pasa pitra sigui bai. Dus pitra baha bo bentana grita nan ya krusa nan por krusa nan kaminda esaki si nan ta riba zebrapad òf no mirando komprende ku personanan ku limitashon di bista no por wak unda e zebrapad ta, dus nan lo krusa kaminda no tin zebrapad. Tene un tiki kompashon ku nan, no zundra ku krusa riba zebrapad, pero si no djes para pa nan pasobra ku nan no por wak e zebrapad unda e ta. Nos tin registrá 430 bo por bisa persona ku limitashon di bista. Di esaki esun di mas chikitu ta un baby di dies luna mas o ménos i esun di mas grandi kliente aktivo tin 90 i algu aña. Dus e grupo ta tòg grandi, e ta kresiendo, tin hopi risikonan ku ta hunga un ròl tambe ku ku e grupo di personanan ku limitashon di bista ta krese hopi mas lihé. Si mi por kompartí, nos ta riba telefon kasi ful e dia, e UV lights tambe ta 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 kousa ku dado momento bo bista ta bai atras. Nos ta biba na Aruba, super kalor, solo, bo ta haña preshon di wowo tambe. Dus p'esei tambe usa un bon bril di solo pa asina por protehá bo bista tambe. Pasobra ta bo bista. Cuid'é. Bo sa, e ta dependé. Esaki ta dependé pasobra cu tin diferente factornan cu ta hunga un rol cu cu personanan cu ta perde bista. Tin di nan ta nace ciego, tin di nan na camina ta bira ciego, dus e e cifra ta ta varia. Bo sa, esey ta e e meta di nos tambe pa acerca scolnan, drenta den scolnan, drenta mas den comunidad tambe pa asina nan por para keto tambe y sa kico Favi su trabou ta.